Ikindi gitondo ciza, amakuru yawe mugenzi aho uri, uravyutse canke uracaryamye sinzi amasaha uraba ino video, ariko ndakuramukije canke mwiriwe, urakomeye kandi ndakomeye. Haleluya. Iyataba amaraso yanjye, iyataba amaraso yanjye, Fata indirimbo. iyataba amaraso yanjye, Vuga ati gihenomu yari kubi yanjye. indirimbo cane nziza, indirimbo idufasha. Biravuga ngo utabo ca Filipi ngo nta rindi zina twahawe munsi y'ijuru ryukirizwamo atari Yeshua, abandi ngo ni Yesu. Biravana uko ubitahura. Ego cane. Uyu munsi usanga abantu benshi twihera ngo agakiza kabonekera mu kumenya gusa Yesu canke mu kumenya gusa Yeshua. Abandi babona bakavuga bati Muhammad mbese niwe nzira no n'ubugingo. Abandi bakavuga bati oyaye dusabire Maria mwana nyina wa Yesu ibicumuro vyacu, ati niwe muhuza hagati y'Imana natwe. Abandi bati oyaye ahubwo nyene kwizira isabato gusa birakwiye. Oya, nakubwire yuko ntaho nigeze nika yuko kutumira ivyagezwe gusa ari vyo bitanga agakiza. Ico nikibaho. Birivuga ngo ibikorwa kwiza badafise ibikorwa kwagizente kuba fuwi. So kwizera ivyagezwe vy'Uhoraho harimo n'isabato, ibikorwa vyerekana yuko bigaragaza yuko wizera Yeshua nk'umwami n'umukiza wawe, wizera yuko Yeshua ari umwana w'Uhoraho, wizera yuko Uhoraho ari umuremyi wawe. Haleluya. Garotera amajambo makeya cane adufasha kwizera yuko Muhammad ari intumwa, kwizera yuko Maria ashaka kuducikenera ku Uhoraho, kwizera yuko ndisabato ashaka kudukiza. Ico ntabwo ari ukuri, ni ikinyoma. Kandi unyihanganire gato, ntabwo ndiko ndataka cyane ndafata mugwara ukizera kwawe. Oya, ahubwo naguhaye kazi nawe uze unchallenge, uze nawe uvuge ku vyanje. Uvuga ngo kutakuvugira ibintu samahani sana, ariko ukuri aho ukuri no kuravugwa hama umuntu agira ante akaraba ico akwiye gukora. Mu ciko twabonye mu misi heze nabwiye yuko iyo umuntu anyigije ikintu ndacumviriza hama hagira nanje nkiga nkayikora akazi. None nakwindi nawe uze uchallenge ivyanje uzoba ukoze neza. Biriya kutubwira yuko ngo nta handi agakiza kabonekera atari munsi, atari mu izina rya Yeshua canke mu maraso y'umucunguzi wacu Yeshua. Yeshua yatwitangiye aho twari gupfa kubera ko twakoze ivyaha. Biva ngo bose bakoze ivyaha bagirante baja kure y'ubwiza bw'Uhoraho. Nibuke yuko ngaha ari mwibarabara ntabwo mfite Bibiliya, so kubw'ivyo ntakonza gusoma amajambo nkuko ari, ariko nza kuvuga ibice bivanye nuko ndavyibuka mu bwenge. Ati bose bakoze ivyaha ntibashikira ubwiza bwa Yehova. Urumva yuko gukora icyaha tubivuga ngo gukora icyaha niki ni uguhonyanga cyane uguhonyanga amategeko y'Uhoraho. The Bible says sin is transgression of the law. Sin ni urenga amategeko y'Uhoraho. Bene data turabira hamwe cyavuga ngo iyo ataba amaraso ya Yeshua yari kuba hehe? Gehenamu yari kuba iyanje. Yeshua agufashe gutara yuko ari we yavuze ngo ni jewe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntashaka kwanda tunagizente ntamujanye. None kamugenzi, ivyo bindi uvuga ngo uciye muri Muhammad, uciye muri uciye muri Maria, uciye muri mwisabato gusa. Abandi bisaba ngo Yoze ari ubitango ni Yozefu, aba Mormon nawe ngo niwe nzira no kunubugingo. Bene data turabye twizera, ahubwo dusuzume icyo Imana itubwira. Wese afate ikiri ukuri agikure mu bigayitse, ahubwo afate ukuri. Birivuga ngo ageza vyose tumye iciki ico uravuze. Uko ndababwira ni mu gitondo niyo mbise gusanga namwe no jambo ry'Uwiteka arugwa mu gukirukanye, ariko Uwiteka gufashe
gutahura ivyo ugomba, ivyo agomba yuko utahura uyu munsi. Murakoze cyane, muje make cyane. Yuno munsi nayo mwese mpezagirwe. Yari mwene so Bibwire.